Hello Zomi. Zingpha, nitakpha, sunpha, ci-inah Zomite khatvei ZPCC Fundraising Committee paninah hong nosiat masa ung ei. Tuni ZPCC Fundraising Committee min tawh online fund zonna Zogam Cialpi, Zogam Crusade a nitak 23na ciang dong hong makaih Topa tungah a masa inah lungdamna ko masa hang. Nitak 23 ciang dong tu-inah kipan thei dinah Topan hunpha hong pia ahih maninah hunpha hong pia Topa tungah nakpi takinah lungdamna ko hi hang. Mipite thapiakna le mipite panpihna tawh tuni ciang dong ciming tawling giming ci het loinah tha hong pia inah comment, share le follow te tawh i theih bang tekinah Zogam le Zomi a dinah i mapannate i muh cianginah tha dimin tha hong guan mahmah ahih maninah mipite tungah zong nakpi takinah lungdamna hong tangko khia ung, hong tangko khia hi ung. Online fund zonna ahi bang mah inah tuni-inah leitung kiuliam Zomite inah i mapannate khatvei zom kik inah Zogam le Zomi a dinah i thasan kik inah mapang khawm kik dih hi hang ci-inah khatvei hong tangko kik ung ei. Theihtheihsa mah banginah leitung kiulia om Zomite tungah palai tanu tangmi kikoih diudeu ahih maninah tuate tungah a gamgama om i omna mun paninah suakta takinah kipia thei ahih maninah tua zong hih lai mun paninah khatvei hong tangko beh ung. Tuni pen a diakdiakinah Kawlpau tawh zong thugenna om ding ahih maninah a kuamah peuh inah i Facebook page pen nong na share sak dih uh na na mangngilh kei un. Follow zong nong na bawlsak un. Bek tham loinah i YouTube channel te zong na na hawhsak unla na na velsak un. Cih khat zong hih lai mun paninah hong tangko khia ung ei. Mi 500 hong phato dih hi ta ahih maninah hunte kipan nuam ta hang, 500 i phak dong tawm khat i hunte ngak to lai ni. 500 hong phato ta ahih maninah nakpi takinah lungdam huai le thangah huai mahmah ei. A beisa i gen sam mah banginah, i genna sam mah banginah a kisap zui inah Kawlpau tawh zong kigen to dia, a kisap zui in Mangpau tawh zong kigen to di ahih maninah hih i Facebook pen follow le share te tawh tha i kipiak di. Leitung kiulia om Zomi khempeuh bek hi loin leitung bupin hong theihpih nadinah Zomite tangthu, mite hong simmawhna, mite hong nuainenna, leitunga om mangvom mangkangte, mivom mikangte inah hong theihpih nadinah a kitangsam banginah pau tuamtuam tawh international level inah thutangkona hong kinei to zel dih hi. Tua ahih maninah tuni i Facebook pen deihtakinah sharing nong na bawlsak dih uh cih hih lai mun paninah hong tangko khia ung. Tua bek tham loin online fund zonna ahi bang mah inah i sum piak nadih GoFundMe te zong lem mahmah ahih maninah tua lai zong i sum piak dih mangngilh lo dih hi hang. Ina tuamtuam piaknopna gawngsen ahih kei leh thulu tuamtuam tawh zong kipia thei ahih maninah ZPCC Fundraising Committee member te tungah suakta takinah nang i piaknop bangbanginah pia thei hi teh cih zong hih lai mun paninah hong tangko ung ei. Tuni a tha hong pia Zomi nu le pa u le nau a kuamah peuh tungah nakpi takinah lungdam hangin, tu laitak i Zogam dinmun tominah tawmkhat pulakna a nei to pah hi ninah, i theihsa mah banginah Zogam sungah gal le sa veng nai het lo. A diakinah zaninah Zampi ah, Cikha ah cinah i gen a, tu-in ahih leh Tonzang sungah buai cih takinah hong buai leuleu ahih maninah Tonzang khuapi a din zong thu nakpi takinah ngetsak dih hi hang. Tedim khuapi sungah khuanu khuapa i nu i pate inah daihna, gal le sang tun loh nadingin ah antang in ah khuapi kimvot kep, kimvel in ah thungetna nasiatakin ah kinei hi. Mipi lunggulhna le numei naupang lunggulhna pen kithei mahmah in ah daihna, gal le sa kideih het lo cih pen kimu ahih manin ah, tunin kuate hangin ah hih bangin ah Zogam sungah dahna hong tungin, lungkhamna hong tungin, gal le sa hong tung hiam cih pen i gengen nawn loh hangin ah mipi za a za in ah i telsa ahih manin ah, tunin ah leitung kiuliam Zomite in ah na panpih dih khen thei ta dingin ah hong ngaihsun ing. Na huh dih, na panpih dih pen tel thei khin in ah, a tel thei dih khin dingin ah hong lamen ung. Tua ahih manin ah Pasian mai-ah kiko a, antang a thu ngen a, i nu i pate Pasian mai-ah kikona pen ni khat ni teh Pasian in thupha hong pia ding a, Zogam sungah nopna daihna hong tung ding hi. Tu laitakin ah Tonzang khuapi sungah i theihsa mah bangin ah gal le sa hong tun laitak hi in ah, leilam tawh vanlam tawh nasia takin ah a kido laitak bek tham loin, Tonzang khuapi sungah inn le lo zong tampi tak vut le vai suak khin ta. Tua ahih manin ah Tonzang khuapi a dingin ah thu ngen ding hi hang. Mapang ding hi hang. A diakin ah Zogam tangvalte tu laitakin ah Tonzang khuapi sungah daihna le gal le sa le kikapna a om loh nading ngaihsutna tawh a beisa ni nih ni thum lai in ah gal hong hat mahmah ahih manin, Tonzang khuapi sungah om leng Tonzang khuapi in ah vut le vai thuak lawh kha ding a, gentheihna le galtaina a kipan i mipi i sapihte in ah haksatna tampi tak thuak ding ahih manin ah, bangbang ahi zongin ah Tonzang panin ah kihemkhia zaw leng in ah, Tonzang khua sungah om nu le pa, u le nau, khua le tui in ah tampi takin ah noptuamna ngah ding cih i galkap mangte, i Zogam galkap mangte ngaihsutna le geelna tungtawn in ah Tonzang pen kinusia in ah kihemkhia hi. Tu laitakin ah online social media sungah mi pawlkhat in ah ZRA te om manin ah gal piang in ah vut le vai suak hi ci-in ah thuman lopi hong kitangkona zong tampi tak om hi. Zogam galkapte in ah mipi hum, mipi kem ahih manin Zogam sungah khua le tui ah, mipi omna ah, numei naupang omna ah gal kido nuam lo, gal kikap nuam lo ahih manin ah khuapi kihepsan in ah ki-awnkhia zaw hi. Ahi zongin mipite lunggulhna le mipite ngaihsutna om bangin ah a hun zui in ah i khuapite nopna daihna a ngah theih nadingin ah a kisam bangin ah mun le mual hong la kik in ah vai hong hawm kik ding uh hi. Tu laitaka Tonzang vut le vai suahna pen i Zogam galkapte kihel lo in ah, tu laitaka Zogam sungah i gal lian pen ahi CNF le a nungzuite hangin ah i Zogam bup in ah dahna khitui a kinual laitak ahih manin, tuni-in ah thungetna tawh mapang in ah, piakkhiatna tawh mapang ding hi hang cih hih lai mun panin a khatvei a kihanthawn kik hi hang. Tua ahih manin ah i nu i pa, i u i nau, i sanggamte Zogam sungah thungetna antang a thungetnate tuni-in ah a diakin ah gamdanga omte in ah ngaihsutpih in, i mipi i sapihte thuaknate ngaihsutpih in, thu ngetpih in, a cimawh a dong tuakte huhna panpihna tawh tha pia a, ma i pankhop ding pen nakpi takin ah kisam phapha hi cih a tomno in ah kigen nuam hi hang. A hun zui in ah Zogam thupiang kizatosak zel ding, kihilhto zel ding hi hang cih zong hong tangko ung ei. Bek tham lo in ah Zogam itna ngaihna la zong hong kineito zel ding a, hunte a ban in ah kalsuanto zel ding hi hang cih zong hih lai mun pan a khatvei hong tangko ung. Tua mah bangin ah ZPCC Fundraising Committee in ah mipi lunggulhna le mipi voice kibuildawh ngiat in ah mipi teelna tawh tuni in ah Zomi Zogam tha hong pia ding kam le muk tawh itna tawh thu hong genkhia ding in ah Zomite kampi bek tawh hi lo in ah nuntakna tawh, piakkhiatna tawh, sepna bawlna tawh Zomite a dih ahihna kah le ma a pang den a omna ah thasan in ah a hi thei bangin ah a kipiakhia tawntung Tulsa khuapi sunga teng i angtanpih mahmah Zomite sungah millionaire khat ahi Pu Mang Sen in ah tuni Zomite adingin ah thugenna hong nei ding hi. Zohun Zopau tawh genna hong nei masa ding a, tua khit ciangin ah a kisam bangin ah Kawlpau tawh zong kigen to ding ahih manin ah tuni a hong en mipi a kuamah peuh in ah cim het lo in ah lawp tak le i Facebook page te i share ziahziah ding pen tha kipia hi hang. Tu in ah i zahtak mahmah ahi Pu Mang Sen thugenna amah hun a pia to pah hi ni. Lungdam ei, Pu Mang Sen, hun hong zang to leh. Na mic hong hong le maw? Mangngilh kha zen a ngei, sorry tak ei. Lungdam a ngei, ZPCC Fundraising Committee te na bang a, kei bangmah hi ta kei leng in ah nong pi bawlbuai bang a, nauteng tawh kihel khawm thei ding in ah hun nong piak man un ah nakpi takin ah lungdam le biak Pasian in ah tuni ciang dong i nuntaknate Zomi a dingin ah hong nungtasak lai ahih manin ah tua zong nakpi takin ah i Topa i biak Pasian tungah lungdam ko masa nuam ing ei. In ah tuni kong gen ding hon khat bel kigingkhol pian tawh kibang napi ing in, ahi hang gen ding pen tam peuhmah in, koi pen gen lo zaw ding ka hiam cih bang ka ngaihsut ciang ka lung a am zaw zen hi in ah. In ei Zomi sungah ka i ciat takteh tu sung tenga hong piangte i ngaihsut takteh, bang hangin ah hih bangin ah ei tu laitakin ah kithuak kha hiam cih ka ngaihsut teh, khatna ah kei muhna i kipumkhat zah ding le i kipanpih zah dinga a hun lapa kipanpih kha lo, kidon kha lo i hih mana tu laitaka hih banga khagawina maw taw a kituak kha hi cin a kibang muai. In tua i tak cianga tu laitak ei hi dinmunah cinin i Zogamah daihna a om theih nadinga ei pen zekai nai tuan lo. Leitungah pen mipilte nah i phawk hun hun a i pai pen zekai ngei lo hi ci ve. Tua ahih manin ah tun zong ei Zomite hih bangin ah i gam i lei ah hong kisimmawh bawl in ah, hong kizawhthawh bawl in ah maw taw, ei hoih taka nuam taka ei le ei taka om khinkhian kim lai ci ni. A Kawl galkap ki-ukna hi hong nenniamna le Kawl galkap hi ukna buluhna hangin ah lungsim thanem a kiom khinkhian kim lai hong kinencip beh nuam a maw taw, ei Chin pyine sungah i lawmte nah hih banga hong bawlna uh pen kei bang ka ngaihsut kei na sa lua. In ah ka zak phet a kipan pen om thei nawn lo. A sum le pai zong hih theih zah ma hanciam, tua khit banah hih theih zahzah ka khut ngiat tawh bawl ngiat a, mipi muh ngiat a sem ngiat ding cih pen ut sese in ah, ak hon khat go in ah fundraise khawng nunga va zong kai ve ua, kuamah hong sawl hi lo maw. In ah cinopna pen mipi khempeuh sungah i veina, i minam hihna maw taw hong pho velvel. Tua in ah thupi sa ing Zomite. Hih bangin ah a hun a tun tak ciangin ah hih bangah i nat theihna pen i thupitna le Pasian in hong piak minam maw taw, Pasian in hong bawlsa i kepcingna, preserve maw taw, Mangkangte bangin ah a gen a zat thei lo, hoih taka a kepcingna, tua pen Pasian deihna zong ahi lam pen phawk in ah nakpi takin ah i Zomipih a kuamah peuh tu hun a na a sa theite maw taw, tu hun a lungsim deih taka mapang nuam a a so velvelte nakpi takin ah zahtak nang pia ing. In ah tu hun pen i pankhop dinga a hoih penpen hun laitak hi. Ei Kawlgam ki-ukna Galkap i ukcipna nuai-a kiom in, galkapte kideih lo. Galkapte kideih lo in, galkap ukna kideih lo. A galkap a mimal a, a kimudah pah cih zong hi sam lo hi maw. Leitung mi mah hi, amau zong mihing mah hi na. A galkap ahih mana a kimudah pah zong hi sam lo in. Ahi hanga ki-ukna, a galkapte i zat, galkap ukna i cih a tung pana dihtaka nen niamgawpna le maw tawh, amah a tung lam bek hi, ana sin sanit i cih maw. Dictatorship i cih cih. Tua ukna bek kinial hi in. Tua kawmkalah maw tawh, zawng, genthei, cimawh i om thilthel laitaka tua galkap uknate lian mah tawh a kibang. Tua lah amau i ukna mah a copy lian ahi. Ukcip nopna a nei i CNF te, i Zogam ah hong paito limlim pen tua pen ka hi ci ngaihsut takteh ka laisa ei pawl galkapte i ukcipna kideih lo a, kitawlan ziahziah maw tawh, PDF khawng ciang hong kiphuangkhia, khangnote tawn lian ziahziah. Tunah a tua galkapte ukna dan mah a i Zogam ah kilalsak a maw tawh, ukcipna a nei nuam. Thau hi, thau tang hau ta ung ei, thau tam nei ta ung ei, cia hih letnet a ku maw tawh. Tua teng tawh hih bangah i Zogam ah hong paito pen nih veina ai ve i Zomite. Tua hi ciangah kipumkhat buai mahmah ta, Zomi a kici khempeuh maw. In Sihzang om ding a pau in a maw tawh, Sihzang pau a pau awkaih ci ni. A Tedim lam awkaih a pau om ding, a Saizang cih bang khawng maw tawh, a Dim awkaih cih bang, a Teizang awkaih cih bang, a Zo awkaih cih bang a, a kiom dimdiam Zomite pen kipumkhat huai mahmah ta, tuhun a kipumkhat zawh kei le pen a zia mahmah lo maw tawh. Ei le ei i ki-et ciat hun ding hun mahmah ta hi cin a kei bang gen nuam hing maw. Ina democracy gen kangkang, gen kangkang ina democracy i cih bang hiam maw tawh, hoihtakin i lungngai ngei hiam khat veve maw tawh. Democracy hi a core principle bang hiam maw tawh, bek ina a dang ki-ukna tuamtuamte ci kei ni, kei zong naingan hi tama zong hi keng maw tawh. Tamai sia, sia zong hi keng. A vekpi ina tangthu a bulbal in zong thei tuan keng ei. Nidang ina bangteng piang khin hiam cih zong thei tuan keng ei, a vekpi ina maw bulbal ina. Ahi hang tangthu pen na om. Tua leh nidang a tangthute tungtawn ina maw tawh, tuate bek gengen ina maw tawh, tuate bek pansan ina i Zomi sungah i ki-itnate kiphelkham ding maw ei? I kipumkhatnate en phelkham ding maw, maw tawh. Kawl kumpi ina kumpi hong sep tak ciang ina amau zong khat le nih hong vakto ina maw tawh, i Zogam ah, ei, bangzah na mu hiam maw, hihte hihte hi na, bang minam nei uh maw hong ci lel ngel ei ve. Lamdang het lo. Tun zong ei zong kumpi din kituat ding ina Sente kiangah maw tawh, kumpi a va sem ding khong kituat leng, Sen pau la thei lo i tak cianga a yang sazian i kaih khop kul ahih cianga sazian kaito ding ina a pau tua dana a om pian teng maw tawh, he o, no koh khat, no teng zong koh khat maw tawh, no zong ka lai sai bawngpi cing uh ci, no zong koh khat ci ina tua amau seh ciang lel tawh ei Zomi unau i hihna pen en kikhenkhamsak ding maw? Tua pen ngaihsut huai mahmah ta. Ina kipumkhat, tuhun a kipumkhat zo kei leng cik ciangin kipumkhat zo nawn ding maw tawh. Tua hi in sanggam Sihzangte zong ina maw tawh, a Zo lamte zong ina a kuakua ci ni, a tua zaw tuan ding ci om lo e. Unau innkuan khat cih nungsangah a kua pen kua hi zaw tuan mawk ding maw tawh. Ko pen a original deuh hi ung in ci mawk leng Zogam ah a kua pen original maw tawh om tuan lo e. I bek a kibang ci kei nungsangah, unau khat sanggam khat ci kei nungsangah tua kipawlkhawm peuh lam an hi ziau baih mahmah. A tua a baih gige pen ut lo teitei, kipawl nuam lo teitei maw tawh. Kei pen tua hing i kici teitei na pen tua pen i kiphatsakna hi ve. Kei i cihna lungsim i neih maw tawh, tua a hoih lo lama kei i zatna hi ve tua pen. Vantung pek panin ah Pasian in ah Lucifer, Satan maw tawh, kei cih a deih, an tua lungsim a neih mana hawlkhia ciang a tawsuih kian vantung pana. Tua hi ciangah ei Zomite Pasian bia ci-in ah, Pasian um ci-in ah gen kangkang, gen kangkang geuhtek na piangin, bang hangin ah hih tua Zomi sungah kipawl theih nadingah kei cih lungsim bang hangin ah nei thei lo hiam? Tua pen nakpi takin ah i ngaihsut ding kei bang kisam sa hi. Ei teng kithutuak in ah kigawm khawm in ah maw tawh, kingai in ah, thu kikum thei in ah, kitawng lo in ah, kithat lo in ah om peuh leng leitung pen bangzah taka nuam ding maw tawh. America khong pai tuan kul lo ding e. Ei teng mah nuam liliai ding. Ki-it leng a nuam e guai. Sum le pai bek tawh kinungta lo leitung bei theisa. In, Apple bawlpa Steve Jobs in bang na gen hiam cih leh, amah zong cancer tawh pilna nei, hau mahmah ta. Ahi hang a tawpna ah bang gen hiam cih leh, sum in a lei theih peuhmah om kei maw, kei maw tawh. Sum pen bel a mawkna hi ci lel mawk vai ve. Maw, Solomon gen mah tawh kibang i Lai Siangtho sungah a tawpna ah a mawkna hi ci ve. Tua hi ciangah itna thupi, kipumkhatna thupi. Tua kawmkal ah pen tun ei Zogam ah galtai maw tawh, hih banga galkapte ukna i deih loh, galkap ki-ukna maw, galkap ki-ukna i deih loh kawmkal ah galkap uknate tawh kibang lian khat a i Zogam ah hong pai in ah hih banga hong busim phei suk a maw tawh, galkapte do ding cih pau la pong mawk in ah, galkapte do ding ci pong mawk in ei lamah hong pai to maw tawh, Zampi khawngah hong kuan to kei. I khuapih teng khempeuh gamlakah gamgiak, amau i khua sungah om, a ut a deih bang uh a maw tawh nuamsa cih khawng pen nathuai mahmah, na sakhuai mahmah ta e. Tua pen na a sa zo nai lo, na a sa thei lo ei mi sungah, i unau sungah kiom mawk ahi ve. Tua pen kei cih na lungsim a neite ahi ve tua. Pasian in hong gawi lo ding hi tua maw. Vantung gam nong tung dingah kilawm lo hi tua. Tua pen tu laitaka i meltheih, i tanau maw tawh, i mipihte a gentheih laitakin ah ho cia puanlum maw tawh, a khuadam laitakin ah puanlum i silhsak ding. A dangtak a gilkial laitakin ah he vo ia cia i puanlum, i nek i dawn maw tawh, i neih tawh, i neihte sung panin ah khenkhia i hop hun ding hi ta. Tua kawmkal ah tuate lainat ding cih thadah a lungkim kei bang khat ah maw tawh, pawi kham nuam kei lai pen ei mi sungah om zen hi bang aw. Tua pen poi peuhmah hi pen. Tua pen a democracy maw na, tua na galdo do maw tawh. Bang dingah galdo nei a, bang dingah thautawi a kipawl nei a. Hoih taka kiathuai ta hi tua. Thautawi nuam lellel maw, maw tawh. Thautawi pen bel ukna khat in zong tawi theih mai. Kei bang Pasian hehpihna tawh thau uk ka hih ciangah thautawi, thau khong kapkap lel nuamsa. Ena tua pen mi kap nading kawng hi sinten lo maw. Ahi hang kei le kei ka kikakuai nading, ci ne, kei le ka kikidal nading, ka inn ka hun nading, ka lo ka hun nading ahi ve tua. Hong pai mi kilawm nak leh deihtaka pekpeksa zial tawh mang theih dinga ka neih ahi ve. Tua hi na ei Zomi sungah tua leh gam hu ding, minam hu ding cia gengen in ah, Zomite hu ding cia Zomi min bang puasak uh zen. Ahi hang tu hun laitaka i Zomipihte genthei, a innte uh kihalsak maw tawh. Pawlkhatte bang muh ngam huai lo liang dinga bom in khazan in ah maw tawh, a lu khawng bek mah kimu lian, a pum teng nen gai, tua dan khawng nat lai na thei lo maw tawh. I mipihte galtai nuam nangawn tai zo lo lianga cina ina om i pitek i putekte nangawn lai na zo lo lianga thautawina kipawl cina, i paam khawnga ei hong simmawh nuama, hong do nuama maw tawh, ei hong ngai lote tawh va pang belbel, a khateh nen uh va dawhdawh cihte pawl. Tuate khawng pen ei mi sungah nak bei huai lo ta. Tu hun in ah i kipawl theih kei le pen piang lo ding maw tawh. In, tu laitaka pen itna veina a nei lo mi limlim in ah i gamah kideih lo. Ei pen bang hang in ah Zomite pen vaphual tawh kiciamteh i cihte khawng ngaihsun to leng maw tawh, itna bulphuh i muak ei, vaphual in tangthu maw, i vekpi a thei kitsai ven maw tawh. A kikhual ngiatte, a nu pen a bu sungah awpa a tui lai sung siahsiah, a pa in ah an puak ciatciat maw tawh, in ah a neu vak a pi vak, in a nupa vak kingai mahmah i cih pei vaphual e ve. Tua i cianga i lante khawngah vaphual khawng bang tuangsak demdam kei sam, a yang i lungsimte pen vaphual lungsim om nawn lo. Tua pen Pasian deihna tawh kituak pen lo e ve. Hi na, Satan lungsim a neite cihna nam khat hong hi ziau e ve. Tua i cianga Satan le Pasian kipawl thei lo limlim, omkhawm thei lo limlim a cia tuate pen vangam a tun ding zong upmawh huai khol lo e ve. Tua i manin ah ei Zogam ah tu laitakin ah kipumkhat theih ding thupi mahmah. Kiko loh ding maw tawh, khat le khat zuau kipuak. Ken bang hiam mi zuau puak tampi thei kai ve. Zuau ken sumbawl hi lai ve. Sumbawl, nidang lai sumbawlte na za dah kei peuh lo te. Ina, sumbawl khong ina, tam zaw pian bek kikhem pian vive maw. Nidang laite, khem na vive ve. A khem zo zo a hau i lele. Tua ciang a, a khem dan khong ka theih tampi tak om e, pawlkhat te maw. A zuau khem dan uh. Aya, tua pen mi khat in lungtang nat nang le maw tua, a heh a, kha gawigawi nang ai lele cing ke tua pawh gen nuam tuan lo e. Hi cia kiom lel. Tua pen kikhualna ai ve. Ka khualna ai ve tuate. Ken gen sia lo. Bang hang ina, Zomi mah min pua kei ina, a hang a, i Zomi kipawlna, tu laitak ina. A lian penpen a i neih, maw tua. Hi US bang hi leh. Zo ZIUSA, maw tua. Tua khong gensia langpang. A nau bang hi mawk, na lungsim uh, maw tua. Hi ina, tua pen hoih taka ngaihsut huai ta. In, tu laitaka, i mipi kahna aw, maw tua. Hoih takin a za a, ngai a, lainat a, tu laitakin a, i sik lo taka, i Zogam kepbit nading le, i Zogam ah peace om nading. Restoring peace maw. Ngeichia ni hoih taka i neih kik theih nading. Tua bek i lunggulh i le lai ve. Tua hun laitakin ah tun, deih taka mapanga maw tua. I Zogam galkapte mah i phungvuh uh le. Tua kei leh, mihing khat limlim pen galkap om lo zong piang thei lo maw, tu laitak. A chi ni, a dan limlim. Mi khempeuh thau tawi mawk ai ca. Thau tawi kei le mawk lai ca nang pen ba sang laka ngia, banga sang le ngia khong laka a hehpih huai kiukiau tuuno tawh kibang ding e. Nang lai zo lo ding, ngia la lai zo lo ding, sang la lai zo lo ding. Amau hong nek ding bek. Tua i tak ciangah ei zong a tuu i hih sam hang, tuute in zong thau tawi te lo ding cih om lo i ciangah. En zong, maw tua. Mi phin nuam mah kei leng, mi huang, mi lei ah, maw tua. Cu caw sit, maw tua. Va hih nuam kei ta mah leng. Ei le ei, self defense, maw tua. Hoih taka i kepbit theih nading. Hoih taka i huang, maw tua. I gam, i hun theih nading a pen. En zong thau i tawi kul ta, mi tawi mah banga, maw tua. Amau thau bek kilau i ven leitungah, maw. Thau kilau lo bangin level. Tawi zong kul lo ding, a dang khat kitawi kul ding. Tua ciangah hi le net khong zong, deih taka ei zong, hoih tak mah, picing taka, mi neih zah mah, mi neih dan mah, maw tua, mi neih sanga nasia zaw a khauh pai zaw a, i neih kul ta. Tua kei le mi lungsim mawh i tai ve. Tua i tak ciangah, ut in ut ta kei leng, ci ne, Zomite pen. Mi tawh kitot ding ut peuhmah kei ta leng zong. Maw tua, mi mawk sim nuam kei ta phial mah leng zong. Tu hun a ci ni, tu hun dinmun in ah, zum le hiam pen, i tawi lo phamawh i ta. Hong simmawh nuamte in ah, inn kong biang ang pai, maw tua. A ut un ah, hong hih, hong bawl cih pen. Mihing khat Pasian in ah, a nuntakna pen, tua banga kisimmawh ding deih het lo. Pasian bek tham lo a, Pasian um lote, maw tua. Leitungah, ei biak a um lo ci mai ni, Pasian pen, khat tek bek ki-um tek sam in. Ayang, tua dan a, a man lo, a dik lo, zawhthawh thu tawh, kihihna limlim pen leitung in a deih lo. Tua pen human right i cih cih. Mihing khempeuh hi ngah theih nading, maw tua. Tan tua khun i cih cih. Liangko kikimna maw. Nang i mel siat deuh hangin ah, maw tua. Nang i mel, na ci bom deuh, na ci hoih lo deuh hangin ah. Kigen siat theih lo, kisimmawh theih lo. Tua pen leitung hi policy ei ve, tu hun a, i deih mahmah i democracy cih cih, gam khempeuh hi thuletpi, policy pi ei ve. Thukhunpi ci ni. Tua kawm kim lai ah, tu laitakin ah ei pen, tua bangah hong kisimmawh kinenniam cih peuhmah pen, tuate peuhmah pen, en khut zep a en lo ding. Khatna, hi ziau. Mi mawkmawk hi lo, eite dong, Pasian hing bawlsa mah, maw tua. Mite tawh liangko kim amau sang a bang hi tuan. Zomite sisan zong amau a sangin ah, vom zaw tuan lo, maw tua. San sinsen mah. Kengkeng kah pasik dan mah banga, a so velvel thei, maw tua. A sak vilvel mah. Zomite hi ve tua pen. Tua ciangah tu hun a i lakkhiat hun ta. Tua hi in ah. Kipawlkhawm ding. Hoih taka thu kikum thei ding. Tua khit banah i let ding. Zum le hiamte hoih taka nei sitset ding. Tua dingin ah tun fundraise a kibawlbawl ahih manin ah, hih i fundraise nate pen thupi sa ing. Piak theih zawh zah a tu hun a piak ziahziah dingin ah kei bang ka khentat pen hi maw. Nidangin ah tua zahpi in ah ei bangci dia, kitetcuah, kinuthah man kha lo maw. In ah en zong tua dan a galpi kinei ding zong kituat lo ci ni. Ki-om khiukheu. Ahi hang a tu nong pai ta i ciang a hi pen bel, deihtak kei bang pen bel ka neihsa, ka lamsa teng maw taw. Kei a ding khomkhom khit ciangin ah, nuntakna khom kilam ciangin ah, a kisam zah bang a pen piakkhiat ding lam pen tu laitak ka lungsim ah pen tampi tak Pasian in ah kizawhna hong pia hi ve. Ena, Piakkhiatna i cih takteh tun i lawmte in ah, hih Chin lamte bangin ah bangzah taka amau pia khia zezen hiam cih leh, Pasian min tawh a don uh sum nangawn tawh kihuh mawk uh hi ve. Maw? Zawzen a, Pasian sum nangawn zang ngam uh hi maw, tuate pen. Poi peuhmah. A zong Pasian om mah uh diam cih khat om kei maw. In, sum deih taka a Pasian sum maw tawh i sawma khat teng, tua teng hong tawh deih taka a CNF panpihna, a CNF te tun ei kiang lamah gal do ding ang kuan cih mawk pen Pasian vai vet lo ahi pen. Hih pen deih taka, hoih taka speaker a maw tawh Pasian biakna kipawlnapi, amau ci lai leh Khrihfabu maw, ua, a kipawlnapi tengah a mikim tawh a theih dingah deih taka gen tawh huai lai ve. Mangpau khong tawh i zong in a maw, hih Baptist Alliance khong a zong deih taka gen tawh huai lai. Thei lo dih cia maw. Hih tenah a sum dondonte uh a mithah nading a zang ei cih ding hi mai tai ve. Ina, tua i tak cianga ei lampang pana zong tua dan liang taka maw tawh Pasian sum ahi lo, ei hi personal pana ei hi piakkhiat nop zawh zah tek le deih taka i piak zawh zah tek tawh tu ina mapang peuh liang ina maw, Pasian ina ei Zomite pen thupha hong pia veve ding, mi nuai ah hong omsak lo ding, mi tung mah hong omsak veve ding maw tawh. Ina, a tawpna ci mai, mi tung kei dong tuan kei ding nop kul hi tuan kei maw tawh. Ina, peacefully, hoih taka democracy tawh kituak a maw tawh, ei le ei ki-uk nuam, ei le ei om nuam cih pen kuamah in hong khaktan thei lo ve tua pen. Ei choice ina, ei a mite i teel ina, tua pen mi tung tuan nanga mi teng manin kei ding cih nai lo ve. Ei le ei peaceful taka i om theih nadinga Zogam lam ni a kici ci ei cia maw. Tua i cianga Zogam sungah om khempeuh tu ina zatek ni. Tua kihat thonthonte kei mai-ah thugenten zong kigengen, siaten zong gengen maw tawh. Ina, kipawlkhawm thei ta peuh ni, khat le khat kigensia kei ni. Gensiat khawng lam tawh i pat bang lak le maw, hih zuau lam limlim pen a hoih lam sanga kizel zaw e. Tua i cianga zuau i gengen tak cianga i Kawlgam bup in hong zakpih, i Kawlte in hong zakpih, i Taiyintapihte in hong zakpih maw tawh. Ina, tua pen a thei lote ina i zuau khem pen a taktak mah a na sang ina, aw, hihte bel a kilem lote uh e maw, hi Zomite bel a gengen huang ina, nidang ina kilem a ci huang tua kilem lote uh hong ci lel dingin a tawpna kua sum ding a? Ei teng mah, tua kuamah om teng ei teng mah sum ding hi ve. Mi nong en niam ding e. I sipuai bawlna ah lawhcing lo ding. Sipuai bawl ciangah mi va khemkhem lam kuamah deih lo ding e. Sipuai bawl ci khong maw. Hi ina, mi khem tawh ei gamtang lo ding. Khemna cih limlim pen ahi thei nak leh tua kipanin maw tawh khawl bawl ta ni cih tua tawm hong gen nuam ing ina, chairman pa ina hun a om dan ina maw tawh, nang i deih dan khat ina, hun hong ap kik ing e nang tungah. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, Pu Mang Sen, tha kingah mahmah ei. In online ah hong tu, hong kikhawm mi 1200 hi lian mawk ina nasia mahmah ei. In Zomite ina thuman thutak kiza nuam mahmah, kilunggulh mahmah, kipumkhat nuam, i gam i lei kembik nuam cih i muh tak ciang ina, i tha hat ina i kha muang mahmah hi cih comment hong pia nuam ing ei. In tuni a thugenna tungtawn ina Zomite ei le ei khawng kigen siasia lo ina, kipumkhat in itna mah bulphuh ni cih i Pu Mang Sen tung panin ah i zak manin ah nakpi takin ah lungdam hang. Mailamah Zomite hanciam ni, mapang khawm ni, kipumkhat ni. Ei le ei kisiat nadingin ah zuau phuakphuak in ah thuman lopi gengen kei ni. Tua dingin ah i kam i mukte Topa'n ah thupha hong piaksak ngiat ta hen o. Zuau gen nawn lo dingin ah, thuman genna bek, ki-itna kammal genna bek dingin ah Zomite kam le muk Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Ci-in ah Topa min tawh thupha kipaih ngiat hang ei. Hi in ah tuni-in ah online fund zonna 23, nitak 23 veina ahi bang mah in ah, i sum piak ding, i GoFundMe te le i Zelle te, i Zelle number te, i bank account te en zel in ah tuni-in ah tu laitaka Zogam sunga thupiangte zong ngaihsun kawm ni. I Zogam sungah nu le pa, pi le pute in ah antangin thungen ngen om ei. Gam sungah nek ding dawn ding nei lo in ah galtai numei naupang on lah om ei. Gal kikap in ah buai cih takin ah buai in ah an zong ne man lo, i zong i mu man lo in ah gal sungah a buai om ei. I buaina a tuamtuam tek hi napi in tu laitakin ah nopna tawh kibuai het lo in ah dahna tawh Zogam sungah kibuai ahih manin, tuni-in Zogam sunga i hunte a manin a paito kik ni in. I YouTube channel panin zong mi 200 bangin a hong en maw? 500. Khai le tuna lungdam ei. Hemsim thu lo a lote ham bang huai khawm ni. Zo le a mi zatangte ham bang lai zom le liangte do gal tang lo a nun nuam a tui bang gawm a pal khawm ding zata. Zo lei le mi za it sim thu le gam vang lah ngai a gam lei mi zata lung a tuah sim thu lel thei lo ding maw? Siano Zo lei a a mi zatangte ham bang hong huai khawm ve maw? Tun khat pan nong siamte lai zom le liangte do gal tang lo a nun nuam a tui bang gawm a pal khawm ding zata siano lung bang hong sung hi. Tun sung khat pan pia Zota von tawite an bang na it le lai lunggel kikin mi za le liangte nun bang nop nading thuneihna le sum na pampai ngam dia? Siano Zo lei a a mi zatangte ham bang hong huai khawm ve maw? Tun khat pan nong siamte lai zom le liangte do gal tang lo a nun nuam a tui bang gawm a pal khawm ding zata siano lung bang hong sung hi. Tun sung khat pan pia Zota von tawite an bang na it le lai lunggel kikin mi za le liangte nun bang nop nading thuneihna le sum na pampai ngam dia? Siano Zo lei a a mi zatangte ham bang hong huai khawm ve maw? Tun khat pan nong siamte lai zom le liangte do gal tang lo a nun nuam a tui bang gawm a pal khawm ding zata siano lung bang hong sung hi. Siano lung bang hong sung hi. Siano lung bang hong sung hi. Hello, hello. Khai le, Zomi nu le pa u le nau, tuni-in ah la hong saksak sanggamte tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. I gensa mah bangin ah lasate laphuakte tungah a ngetna bangmah kibawl man lo ahih manin ah, A kuamah peuh in ah hih tawh kisai in ah a itna tawh nong na telsiam dih uh lametna lianpi hong nei ung cih hih lai mun panin ah khatvei hong gen pha kik nuam ing. Den a i gensa mah bangin ah speak out, Kawlpau Mangpau tawh minam dangte tungah thugenkhiatna a kisap le i identity a kipan mata a tuamtuam Zo media tuamtuamte i mawhmanna ahi zongin ah social media panin ah hong kidaihsakna cihte a hun zui in ah Kawlpau Mangpau mah tawh thuman thutak tawh kigen kik nuam, kihilhcian nuam ahih manin ah Kawlpau Mangpau tawh zong kal khat khat vei pek mah hanciam in ah hong kisuaksak dih hi. Tua ahih manin ah hih Facebook page te follow na bawlsak un, share na bawlsak un, like, comment te tawh tha nong pia tawntung un cih pen khat vei hih lai mun panin ah hong cial beh ung. Tua bek tham lo in ah i fanzonna a kuamah tekin ah i mit a i muh bek hi lo in ah i piakkhiatna tawh i mapan dih zong mangngilh lo dih hi hang. Tulaitakin ah a diakdiakin ah Kawlgam sunga media a kilimet mahmah khat le hih tawlanzi hun sungah a diakin ah NUG lam bangah ten a limzat phat deuh ahi Khit Thit khawng in ah thu tuamtuam thuman lo tampi tak hong pulak kha uh ahih manin ah hihte pawl zong Kawlpau Mangpau mah tawh a hun zui in ah hilhcian gencianna kinei nuam den ahih manin ah Zomi khangthak sungah Kawlpau Mangpau a siam, minam a it a kipiakhia zo dih i om a le zong hih lai-ah ZPCC Fundraising Committee te member khat peuhpeuh tungah suak taktakin ah hong contact thei uh teh cih zong hih lai mun panin hong tangko ung. Bek tham lo in ah Mizo gam lam hu ngaihna tawh Lusei pau a siam khawng i om a le zong hong kipiakhia dih in ah lametna lianpi tawh nong na muak dih hi ung cih zong hih lai mun panin ah hong tangko khia ung ei. Tun ah i hunte A side lamah manta suak in ah B side lamah a lut hi ni in ah la zong om lai, inn thu zong a limci mahmah vive om lai ahih manin tun ah a kitangsam bangin ah, a hi thei bangbangin ah social media sunga thuleng tuamtuamte a kipanin ah thuman thutak tawh hilhcian nadih Kawlpau tawh hun khat a la to suak ni in ah tua sungah hun hong makaih dih in ah i zahtak Pu Khat Thang a masa in ah amah hun pia in ah amah hun a zangsak to hi ni ei. Kawlpau i pau mah in ah ei pau pau pak ni in ah, hi thei leh ei mi tengteng tukhawm in Kawlpau zat cih khawng pen ka ut het loh leh ka zat nop hiau loh khat hi. A Kawlte khawng tawh tukhawm lian leng bel amau zah ma zong kipau thei ci ni maw. En, ahi hanga ei teng tukhawm a Kawlpau i va zat se ding cih pen a ut lo kaltang pawl hing cih tua hong gen masa ning in. Ahi zongin ah makai lamte in ah Kawlpau ding ci in ah Pu Mang Sen in ah Kawlpau tawh khawm khat hong dawng le ken ei pau tawh hong dong ning in aman Kawlpau tawh hong dawng le lo dia. Ka dot nop khat om in maw Pu Mang Sen kiang. Pu Mang Sen, tua tutung i Tonzang buaina ah ei mi pawlkhat a Tonzang a teng i sanggam i unaute khat le nih nangawn in ah hih banga Tonzang ah inn le lo kihal a, galtai a i om mah tawh inn i lo nusia a, galtai a i om pen ZRA te hang hi peuh ci nuam in, kei muhna lah a ZRA te pen kum sawt sim tham om khin in ah, cikmah hun a hih dan a galtaina buaina piang ngei lo ci ni maw. A in ei nuamtaka om hiuhiau kim lai ahi, a Zomite inn le lo teng kisiat gawp lel ding mah poi a sa hiau lo. CNA le CNF le CNF te kiang a to kai a, a va mai-et minam zuak pawlkhat in ah hong tonpih toh pen, nang koici danin na gen nuam a, tua pen ei ZRA EC hang hi peuhmah lo ci nuam na hi a, ahih kei leh ZRA EC hang hi ci nuam na hi a, koici danin dawng ding na hi a, Kawlpau in tua tawm khan gen dih o. Lungdam ei. Ok, အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့ ကျွန်တော်တို့ တိုင်းရင်းသားအားလုံး ဒီကနေ့ မင်္ဂလာနံနက်ခင်းပါလို့ ကျွန်တော်တို့ ဒီအမေရိကကနေပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ နှုတ်ဆက်လိုက်ပါတယ်။ အခုနက ပူခတ်တန်က မေးသွားတာက ဒီတော်လှန်ရေးမှာ ကျွန်တော်တို့ ဇိုမီးအမျိုးသားတွေ နေထိုင်တဲ့ အဓိကအပြင်ပေါ့လေနော်၊ တဒင်၊ တွန်ဇင်၊ ဒီဟို မြောက်ဘက်ခြမ်းပေါ့၊ ချင်းပြည်နယ်ရဲ့ မြောက်ဘက်ခြမ်းမှာရှိတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဇိုမီး စုအသိုင်းအဝိုင်း ပိုပြီးတော့ နေထိုင်တဲ့နေရာတွေမှာ ဒီကျွန်တော်တို့ CNF တို့က လာပြီးတော့မှ နယ်ကျူးကျော်တာပေါ့လေနော်။ အဲ့ဒါ ကျွန်တော်အမြင်တော့ ဘာဖြစ်လို့ ဒီလူတွေက CNF ကပေါ့နော်၊ တိုက်ရိုက်ပြောလိုက်မယ်ဆိုရင် CNF တည်းမဟုတ်ပါဘူး၊ CNF နဲ့ အပေါင်းအပါများနော်၊ အပေါင်းအပါများက ဒီကျွန်တော်တို့ စကစ တော်လှန်ရေးကို အကြောင်းပြုပြီးတော့မှ ဘာဖြစ်လို့ ပြည်သူပြည်သားတွေနော် ညှဉ်းပန်းနှိပ်စက်မှု ခံရအောင်၊ ဒါမှမဟုတ်ရင် ပြဿနာအမျိုးမျိုး လာပြီးတော့ လာတည်တာပေါ့။ ချင်းပြည်နယ်မှာပေါ့၊ ချင်းပြည်နယ်ရဲ့ မြောက်ဘက်ခြမ်းမှာ ကျွန်တော်တို့ ဇိုမီးတိုင်းရင်းသားတွေ နေထိုင်တဲ့နေရာဘက်မှာ အဲ့ဒါက အမှန်မှာတော့ ZRA ဆိုတာက ကျွန်တော်တို့ ဟိုးကနဦးကတည်းက ရှိပြီးသားဗျ။ ZRA က ရှိပြီးသား။ ဒီအခု နွေဦးတော်လှန်ရေးမှပဲ ဖြစ်လာတဲ့ဟာတော့ မဟုတ်ဘူး။ စကတည်းက ကျွန်တော်တို့ ရှိထားပြီးသား။ သူ့ဟာနဲ့သူ ရှိထားပြီးသား။ ကိုယ့်နယ်လုံခြုံရေးအတွက်နော်၊ ကိုယ့်ရဲ့မျိုးရိုးကြားမှာ ငြိမ်းချမ်းရေးရှိဖို့နော်၊ လူဆိုးလူမိုက်တွေ၊ ဟုတ်လား၊ ဓားပြတွေဘာတွေ နည်းပါးအောင်၊ မရှိအောင် ထိန်းသိမ်းတဲ့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ တစ်ခုတည်းသော လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့အစည်း ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါက ကျွန်တော်တို့က သူများကို ရန်မူတဲ့ လက်နက်ကိုင်မဟုတ်ဘူး။ သူများကို သွားပြီးတော့ ကျူးကျော်တဲ့ လက်နက်ကိုင်တပ်ဖွဲ့ မဟုတ်ဘူး။ အေးဆေးပဲ နေတာ ကြာလာပြီ၊ ဒီတိုင်းနေတယ်၊ ဘာမှမဖြစ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ အခုက ဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ ဒီနွေဦးတော်လှန်ရေးမှာ ဝုန်းဒိုင်းဝုန်းဒိုင်းနဲ့ သိတယ်မလား၊ မြန်မာနိုင်ငံ တစ်နိုင်ငံလုံး ဘယ်တော့မှ စစ်အာဏာလက်အောက် မကျခဲ့ဘူးသလိုလိုပေါ့။ ဝုန်းဒိုင်းဝုန်းဒိုင်း ထကြတယ်၊ အကုန်လုံး တော်လှန်ရေးစကြတယ်၊ နေရာတကာမှာ။ မမတဲ့ ဒါက တော်လှန်ရေး revolution ဒါ တုတ်အရေး လုပ်ရမှာပဲ။ ကိုယ်မကြိုက်တဲ့ဟာတစ်ခုရှိရင် ကျွန်တော်တို့ ဖော်ထုတ်ရမှာပဲ၊ မှန်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီကနေ ထွက်လာတဲ့ လက်နက်ကိုင် အသေးစားလေးတွေပေါ့နော်၊ ပေါက်ဖွားလာတဲ့ လက်နက်ကိုင်၊ တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင် မဟုတ်ဘဲနဲ့ ဒီတော်လှန်ရေး အသေးစားလေးတို့ အဲ့တုန်းကပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီဟာလေးတွေက ဘာဖြစ်လို့များ သူတို့က ဒီလက်နက်ကို အားကိုးပြီးတော့မှ တော်လှန်ရေးကို အကြောင်းပြုပြီးမှ အခု ကျွန်တော်တို့ ငြိမ်းချမ်းစွာနေနေတဲ့ ဟိုတောထဲမှာကွာ ဘာမှမသိဘူး၊ ဟိုရွာထဲမှာ ဘာမှမသိတဲ့ ဇိုမီးတွေပေါ့နော်။ ဘယ်သူမှလည်း ရန်မမူဘူး။ သူက သူ အေးဆေး စီးပွားရေး ဟိုသွားဒီလာလည်း မဟုတ်ဘူး။ သူကနဲ့သူ တောင်ယာခုတ်စားပြီးမှ အေးအေးဆေးဆေးနေတဲ့ ငြိမ်းငြိမ်းချမ်းချမ်းနဲ့ နေထိုင်တဲ့ နေရာလေးတွေမှာ အခုလိုမျိုး တော်လှန်ရေးကို အကြောင်းပြုပြီးတော့မှ လုံးဝ သေနတ်မကိုင်တဲ့လူတွေနော်။ သေနတ်ကိုင်တယ်ဆိုတာတော့ အမဲလိုက်သေနတ်လေးပဲ ကိုင်တယ်။ အဲ့ဒီဟာကို ကျွန်တော်တို့ အခု မောင်းပြန်သေနတ်တွေလို့ခေါ်တဲ့ ဒီ modern rifle တွေပေါ့နော်။ အဲ့ဒါတွေကို အားကိုးပြီးတော့မှ လာပြီးတော့မှ ဒီနယ်မြေထဲကို ဒုက္ခလာပေးတယ်လို့ ဆိုရမှာပေါ့။ နိုင်ငံရေးလှုပ်ရှားမှုကို အကြောင်းပြုပြီးမှ သူတို့ရဲ့အာဏာရဖို့ပေါ့နော်။ သူတို့ရဲ့ ဘယ်လိုခေါ်မလဲ၊ ဒီချင်းပြည်နယ်တစ်ခုလုံးကို ငါတို့ CNF တစ်ဦးတည်းသောတပ်ကပဲ၊ ဒါမှမဟုတ် တစ်ဦးတည်းသောအုပ်စုကပဲ ငါတို့ အုပ်ချုပ်ရမယ်။ အခု ကျွန်တော်တို့ လုံးဝမကြိုက်တဲ့ ဒီစစ်တပ်အုပ်ချုပ်ရေးလိုမျိုးပေါ့။ အပေါ်ကနေ ဥပဒေလည်းမရှိဘူး၊ rule of law လည်းမရှိဘူး။ သူတို့က ဥပဒေရဲ့အထက်မှာ။ အဲ့လိုမျိုးပုံစံနဲ့ ဒီဘက်ကို လာပြီးတော့မှ သူတို့က လာပြီးတော့ လက်နက်အားကိုးရင်းနဲ့ သိတယ်မလား၊ နိုင်ငံရေးကို အကြောင်းပြပြီးတော့မှ လာပြီးတော့ သူတို့ လာတိုက်ခိုက်နေတာ ဖြစ်တယ်။ တိုက်ခိုက်တယ်ဆိုတာတောင်မှ မဟုတ်ဘူး။ လာပြီးတော့မှ သူက သူအေးဆေးနေနေတဲ့ ဟိုရွာတွေကိုကွာ၊ လာဝင်ဆီးလိုက်တာ ပေါ့။ အဲ့လိုမျိုး။ ဆိုတော့ အဲ့လိုဟာမျိုး ကိစ္စတွေကတော့ အခုချိန် တော်လှန်ရေးကို အကြောင်းပြုပြီးမှ လုံးဝ လုံးဝ လက်နက်ကိုင်တဲ့ အဖွဲ့အစည်းတွေက လုံးဝ မလုပ်သင့်ဘူးလို့ ကျွန်တော်က ယုံကြည်တယ်။ အဲ့လိုပဲ မြင်တယ် ကျွန်တော်က။ ဆိုတော့ ထပ်ပြီးတော့ ကျွန်တော် ထည့်ပြီးတော့ ပြောချင်သေးတာ တစ်ခုရှိသေးတယ်။ အခု ခေတ်သစ် မီဒီယာ တို့ ဘာတို့ မြန်မာပြည်မှာ ကွာ follower ပိုများတဲ့ သတင်းဌာနတွေ ပေါ့နော်။ သတင်းဌာနတွေက ဘာလဲ အကြောင်းပြချက် မခိုင်လုံဘဲနဲ့ နော် ဟိုတစ်ဖက်က လူတွေရဲ့ ဗမာလို ရေးလိုက်တဲ့ ဟာကို မြန်မာလို ရေးလိုက်တဲ့ ဟာကို ပဲ ဖတ်ပြီးတော့မှ အေး ဒီ ZRA အဖွဲ့သားတွေက ZRA သမားတွေက စစ်သားနဲ့ ပေါင်းတာ စစ်အစိုးရနဲ့ စကစ နဲ့ အပေါင်းအဖော် ဖြစ်တယ်။ အဲ့လိုမျိုးတွေ ပြီးတော့မှ သူတို့နဲ့ ဘာလို့ခေါ်မလဲ တစ်ဖွဲ့တည်း ဖြစ်တယ် အဲ့လိုမျိုးတွေ ပေါ့။ မဟုတ်မမှန်တွေ တစ်ဖက်စွဲ လာပြောတဲ့ ဟာတွေကို ယုံမှားမိတာ ဖြစ်ကောင်း ဖြစ်လိမ့်မယ်လို့ ကျွန်တော် ယုံကြည်တယ်။ ဒီ ခေတ်သစ် မီဒီယာ တွေ တစ်ဖက်ကို ပဲ သူတို့ ဖတ်လိုက်မိလို့ ပဲ ထင်တယ်။ သူတို့ ရဲ့ news media page မှာတော့ တင်လာတယ်လေ။ ZRA တွေက စစ်တပ်နဲ့ ပူးပေါင်းတာတို့ ဘာတို့ စစ်တပ်နဲ့ ပူးပေါင်းတယ်လို့ ပြောရအောင် အခု CNF တွေ လာဝင်စီးနေတဲ့ ရွာတွေမှာ အတူတူ တိုက်လောက်ပြီ ပေါ့။ ဟုတ်တယ်မလား။ ဘာမှ တခြားစီပဲ။ ကျွန်တော်တို့ စစ်အာဏာစနစ်ကို ကျွန်တော်တို့ မကြိုက်ဘူး။ ဘယ်သူမှ မကြိုက်ဘူး။ မြန်မာနိုင်ငံမှာ ရှိတဲ့ လူတွေ အကုန်လုံး မကြိုက်ဘူး။ အဲ့ဒါကို ဘယ်လိုခေါ်မလဲ ကောလာဟလတွေ စကားတွေ များပြီးတော့မှ အဖွဲ့ထဲမှာ သိတယ်မလား ကျွန်တော်တို့ ရဲ့ ဒီ ချင်းပြည်နယ် အဖွဲ့ထဲမှာ လည်း အများကြီး ရှိတယ်။ အဖွဲ့အစည်းတွေ တချို့နည်း လည်းကောင်းပဲ တခြား state တွေမှာ လည်း တခြား ရဲ့ မြို့နယ်တွေမှာ လည်း ရှိမှာပဲ။ အဲ့လိုမျိုး အဖွဲ့ သေးသေးလေးတွေ။ အဲ့ဒါမျိုးတွေ တစ်ဖွဲ့နဲ့တစ်ဖွဲ့ မညီညွတ်ခြင်းအားဖြင့် စကားတွေ စကားနိုင် လုပြီးတော့မှ ဒါမှမဟုတ် သိတယ်မလား တစ်ဖက်သားကို ပုတ်ချတဲ့ အနေနဲ့ အလိမ်ညာ မုသားစကားတွေကို ပြောပြီးမှ သတင်း လွှင့်လိုက်တာ။ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော်တို့ မြန်မာလို သူတို့က ရေးလိုက်တယ်။ မြန်မာလို ရေးလိုက်တဲ့ အခါကျတော့ မြန်မာစာ ပဲ ဖတ်တတ်တဲ့ လူတွေက ပဲ အဲ့ဒါကို ဖတ်ပြီးမှ အော် အဲ့ဒါပါ ဆိုပြီးတော့ ကောက်ချက်ချလိုက်တယ်။ ဒီ ခေတ်သစ် မီဒီယာ တို့ ပဲ ဖြစ်ဖြစ် ပေါ့နော်။ ကျန်တဲ့ မီဒီယာ တွေ လာဦးမှာပါ ခု။ အဲ့ဒါတော့ လုံးဝ မဖြစ်သင့်ဘူး။ ဘာလို့ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ Zomi language မှာ နော် Zomi ကျွန်တော်တို့ Zolai နဲ့ Zomi language နဲ့ ကျွန်တော်တို့ ABC နဲ့ ရေးတဲ့ စာတွေ news တွေ နော် အဲ့ဒါတွေကို ဖတ်ကြည့်ပါ။ အသိုင်းအဝိုင်း Facebook media တွေ မှာပဲ ဖြစ်ဖြစ် သွားပြီးတော့ ဝင်ကြည့်ပါ။ ခင်ဗျားတို့ ဖတ်တတ်ရင် အဲ့ဒါမှာ စစ်မှန်တဲ့ အဖြေ ပဲ တွေ့လိမ့်မယ်။ ဒါ မဟုတ် ဘဲနဲ့ တစ်ဖက်သားက ဒီ media ကို brainwash လုပ်ချင်လို့ သိတယ်မလား ZRA ကို လုံးဝ တိုက်ခိုက်တဲ့ တစ်ဖက်စွန်းရောက် စစ်သွေးကြွတွေ နော် စစ်တပ် ဘယ်လိုခေါ်မလဲ ဒီမိုကရေစီ တော်လှန်ရေး တောင် လိုချင်တဲ့ ပုံစံ မပေါ်တော့ဘူး။ သူတို့က စစ်သွေးကြွ ဖြစ်နေတာ။ စစ်တိုက်ဖို့ပဲ သိတယ်မလား ပစ်မယ် ခတ်မယ် အဲ့ဒါ ကြီးပဲ ဖြစ်နေတာ။ အဲ့ဒါ တကယ့် စစ်သွေးကြွတွေ။ အဲ့လိုမျိုးတွေ သူက နိုင်ငံရေးကို ကောင်းကောင်းလေး မကြည့်ဘဲနဲ့ လက်နက်ကို ကိုင်ပြီးတော့မှ စစ်တိုက်မယ် ခိုက်မယ် အဲ့ဒါကိုပဲ နိုင်ငံရေးလို့ ထင်တဲ့ လူ တချို့တွေ ရှိတယ်။ အဲ့ဒီ အဖွဲ့သေးလေး ထဲမှာ။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီ လူတွေရဲ့ ကောလာဟလ စကားတွေ နော် ZRA ကို နိုင်ငံရေးထဲမှာ မျက်နှာ ပျက်သွားအောင် သိတယ်မလား သူတို့ရဲ့ သိက္ခာတွေ ကျသွားအောင် လုပ်ချင်တဲ့ သူတို့ရဲ့ ပြုမူခြင်း သက်သက် တစ်ခုပဲ ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော်တို့ ဗမာလို ရေးတဲ့ စာတွေ ပေါ်မှာ ပဲ ကောက်ချက် မချဘဲနဲ့ ဒီ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာပြည်မှာ ရှိတဲ့ တခြား မီဒီယာ တွေ ကျွန်တော် ဒီ ကနေ မှာချင်တာ တစ်ခု ရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ကို တိုက်ရိုက် လာဆက်သွယ်ပါနော်။ ကျွန်တော်တို့နဲ့ ပြောချင်တဲ့ ဟာ ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ တိုက်ရိုက် ဆက်သွယ်ပါ။ ကျွန်တော်တို့ ဒီ Zomi အုပ်စုထဲက မှ တစ်ယောက်ယောက်ကို ဆက်သွယ်လိုက်။ အဲ့ကနေ ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ကောင်းကောင်းလေး ရှင်းပြလို့ ရတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဗမာလို လည်း ရတယ်။ အင်္ဂလိပ်လို လည်း ရတယ်။ ခင်ဗျားတို့ လိုချင်တဲ့ media file တွေက အစ နော် ကျွန်တော်တို့ ပုံတွေက အစ အမျိုးမျိုး ကျွန်တော်တို့ ပို့လို့ ရတယ်။ အမှန်ကန်တယ် ပေါ့နော်။ Fake မဟုတ်ဘဲနဲ့။ သိထားဖို့ ကတော့ ကျွန်တော်တို့ အဖွဲ့တွေ ဒီ PDF နဲ့ တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်တွေ ရဲ့ ကြားထဲမှာ နည်းနည်း တခြား ပြည်နယ်မှာ ရှိတဲ့ တိုင်းရင်းသားတွေ နဲ့ မတူတာ တစ်ခုတော့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ် မှာ ရှိတယ်။ အဲ့ဒါကို တော့ မီဒီယာ တွေက နားလည် စေချင်တယ်။ ဘာလို့ ဆိုတော့ ဥပမာ KIA တို့ AA တို့ ဘာတို့ ရှမ်း တို့ ဘာတို့ ဘာပဲ ဖြစ်ဖြစ် တခြား နေရာတွေ တော့ ကရင် တို့ ဘာတို့က သူတို့ က လူမျိုးစစ်တပ် ပေါ့နော် လူမျိုးလက်နက်ကိုင် က တော်တော်လေး ကို strong ဖြစ်ပြီးသား။ ဆိုတော့ သူတို့က ဘာမှ သိပ် ပြဿနာ မရှိတော့ဘူး။ ဒီ PDF နဲ့ ရောလိုက်တဲ့ အခါကျမှ။ ပြဿနာ သိပ်မရှိဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် ချင်းပြည်နယ်ကတော့ သိထားတဲ့အတိုင်းပဲ မြန်မာပြည်မှာလည်း အဆင်းရဲဆုံးပြည်နယ်နော်။ မဖွံ့ဖြိုးဆုံးသောနေရာလည်း ဖြစ်တယ်။ အစိုးရကတောင်မှ လုံးဝကို မထောက်ပံ့တဲ့ လျစ်လျူရှုထားတဲ့ နေရာဒေသ ဖြစ်နေတယ်။ အရမ်းခေါင်ပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ တကယ်ဆင်းရဲတဲ့နေရာ ဖြစ်တယ်။ ဒါ လူတိုင်းသိပဲ။ ဆိုတော့ အဲ့လိုဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ကျွန်တော်တို့ ဘယ်လက်နက်ကိုင်ကမှ အဲ့လောက်ကြီး အင်အားမရှိဘူး။ ပြောရရင် ဒီလောက်ကြီးပေါ့။ ဒီတော်လှန်ရေးမတိုင်ခင်မှာ ရှိသလောက်ပဲ။ ဒါပေမဲ့ အေးအေးဆေးဆေး နိုင်ငံရေးလောက်ပဲနဲ့ပဲ ကျွန်တော်တို့ နေနေတာ။ တခြား AA တို့လို ယှဉ်နိုင်လောက်အောင် လက်နက်အင်အားတွေလည်း မရှိဘူး ဘယ်သူမှ။ အဲ့ဒါကိုတော့ သိစေချင်တယ်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီကြားထဲမှာ သွေးခွဲတဲ့ ဟို ဟိုစကား ဒီစကားတွေ ရှိမှာပေါ့လေ။ တချို့တွေက ကိုယ့်ဖင်ကိုယ် လန်ထောင်းဆိုသလိုမျိုး ဖြစ်ပါ နည်းနည်း ရိုင်းရိုင်းပြောလိုက်တယ်။ တချို့တွေက လျှောက်ပြောပြီးမှ ဗမာလိုပြောကြတာ။ တချို့အမျိုးသမီးတွေရှိတယ်။ ကျွန်တော်တို့ထဲမှာ အမျိုးသမီးရော တချို့လူတွေပေါ့။ နည်းနည်းလေး ဟိုဟာဖြစ်တဲ့ ဘယ်လိုခေါ်လဲ anti Zomi ပေါ့နော်။ Zomi ကို လုံးဝ ဘယ်လိုခေါ်မလဲ ကြည့်လို့မရတဲ့ဟာတွေပေါ့။ ဘာမှလည်းမဆိုင်ဘဲနဲ့ မုန်းတီးနေတဲ့လူတွေ။ အဲ့ဒီလူတွေက ဝါဒတွေဖြန့်တာ၊ ဗမာလိုဖြန့်တာ၊ ဗမာလိုပြောပြီးမှ လျှောက်ပြီးတော့ online မှာ ဒီ ZRA က တကယ် ဘာလဲ ဟိုဟာမဟုတ်ဘူး၊ ဒီဟာမဟုတ်ဘူး၊ နိုင်ငံရေး တော်လှန်ရေး ငါတို့အခု တော်လှန်ရေးထဲမှာ မပါဘူး ဘာညာ လျှောက်ပြောတာပေါ့။ အဲ့ဒါက သူတို့ရဲ့ အဖွဲ့အစည်းလေးတစ်ခု attention ရအောင် သူတို့လုပ်နေတာပဲ ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော်တို့ မြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့ မီဒီယာတွေ သတိထားစေချင်တယ်။ အဲ့ဒါကိုပဲ ကောက်ချက်သွားယူပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ ခင်ဗျားတို့ရဲ့ မီဒီယာထဲမှာ သွားမလုပ်မိနဲ့။ ဒါက ခင်ဗျားတို့ တနေ့နေ့ကျရင် ခင်ဗျားတို့ မျက်နှာပျက်လိမ့်မယ်။ ခင်ဗျားတို့ မီဒီယာတွေ ဘယ်လိုခေါ်မလဲ လူတွေက အယုံကြည်နည်းသွားလိမ့်မယ်။ အဲ့ဒါကိုလည်း ကျွန်တော် ဒီကနေ နည်းနည်း အသိပေးချင်တယ်။ Okay ကိုခထန်။ Okay. စီစဉ်ပြအပ်လိုက်တယ်။ ကိုမောင်စင် thank you ပါနော်။ ဒါဆိုရင် ကျွန်တော် မေးခွန်း နောက်ထပ်တစ်ခု ပေါက်ပါနော်။ ကိုမောင်စင်အနေနဲ့ ဒီ CNA နဲ့ သူ့ရဲ့ ကြံရာပါ လူနည်းစုတပ်ဖွဲ့တွေကပေါ့နော်၊ ဒီ ကျွန်တော်တို့ တရင်းခရိုင်မှာရှိတဲ့ ဒီ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ZRA EC ပေါ့နော် ရဲ့နေရာ သူတို့ရှိနေတဲ့နေရာကို တမင်သက်သက် ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့ လာတိုက်ခိုက်ပြီးတော့ ဘယ်လိုခေါ်မလဲ အာဏာရှင်ဆန်ဆန် လက်နက်အားကိုးပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဇိုမီးအုပ်စုလူတွေကို အနိုင်ကျင့်တယ် ခြိမ်းခြောက်လာတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့လိုမျိုး ယူဆလို့ရမလားပေါ့နော်။ ဟုတ်ကဲ့ ကျွန်တော် ဒီဟာကို ကျွန်တော်က ဘယ်လိုမြင်လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က တိုက်နေတာ ဘာကို ကျွန်တော်တို့ တိုက်နေလဲဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ အဓိက ဘာလဲ target တူဖို့လိုတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ပစ်မှတ်ပေါ့နော်။ ပစ်မှတ်က ကျွန်တော်တို့ အကုန်လုံး တိုင်းရင်းသားအကုန်လုံးက အားလုံးသော တိုင်းရင်းသားတွေ မြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့ လူထုအကုန်လုံးပေါ့။ ကျွန်တော်တို့ ပစ်မှတ်တစ်ခုတည်း ရှိဖို့လိုအပ်တယ်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒါ ရှိတော့ရှိကြတယ်။ ဘာလဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ဒီမိုကရေစီ တိုက်ပွဲဝင်နေတာ ဟုတ်တယ်နော်။ အားလုံး လက်နက်ကိုင် ဘာပဲကိုင်ကိုင် လက်နက်မကိုင်ရင်တောင်မှလည်း ကျွန်တော်တို့ ဒီ ဒီမိုကရေစီတော်လှန်ရေးကို ကျွန်တော်တို့ ဆင်နွှဲနေတာ ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီမှာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ main target က ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ပန်းတိုင် ရည်မှန်းချက်က ဒီမိုကရေစီ စစ်မှန်တဲ့ ဒီမိုကရေစီ ရရှိဖို့ပဲနော်။ ပြီးခဲ့တဲ့ ကျွန်တော်တို့ NLD ခေတ်တုန်းကတော့ နည်းနည်းပါးပါးတော့ ဒီမိုကရေစီအသွင်ပေါ့နော်၊ ကျွန်တော်တို့ အသွင်သဏ္ဍာန်ရှိတဲ့ ကျွန်တော်တို့ အလားအလာမျိုးတော့ ကျွန်တော်တို့ နည်းနည်းတော့ ခံစားရတယ်ပေါ့ မြန်မာပြည်။ ဒါပေမဲ့ ကိုယ်က မကြာဘူး။ ဘာမှန်းညာမှန်းတော့ မသိရသေးဘဲနဲ့ ကျွန်တော်တို့ စစ်အုပ်ချုပ်တဲ့စနစ်အောက်မှာ ကျွန်တော်တို့ ပြန်ရောက်သွားတယ်။ ထားပါတော့၊ ဒါက မြန်မာနိုင်ငံရဲ့ ပဋိပက္ခတွေပေါ့။ ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ်ကို ပြန်ပြီးတော့မှ ခွဲခြားပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ scope လုပ်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်ပေါ့နော်၊ အသေးစိတ် မှန်ဘီလူးနဲ့ နည်းနည်း အနီးကပ်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင် ခုနက ကျွန်တော်တို့ပြောတဲ့ ကိုခထန်ပြောတဲ့ ဒီ CNF သမားတွေပေါ့၊ တော်လှန်ရေးကို အကြောင်းပြုပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ ချင်းပြည်နယ်ထဲမှာ သူတို့ကပဲ ဦးစီးရမယ်ဆိုတဲ့ ဒီမိုကရေစီမဆန်တဲ့ ဗျူရိုကရေစီနော်၊ အထက်ဖားအောက်ဖိစနစ်၊ အဲ့လိုစနစ်၊ အထက်ဖားအောက်ဖိစနစ်၊ အဲ့လိုမျိုးတွေ သူတို့က ကျင့်သုံးလာချင်တာ။ အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ သူတို့က သူတို့အပေါင်းအပါတွေပေါ့နော်။ သူတို့က ဘာလဲဆိုတော့ သူတို့ရဲ့ကြံစည် ကျွန်တော်က ဒီနေ့ ဒီလိုခန့်မှန်းကြည့်တာတော့ ဘယ်သူကမှ NUG ကလည်း ထောက်ပံ့ကြေးမပေးနိုင်ပါဘူး ကျွန်တော်တို့နော်။ အခုချိန် ကျွန်တော်တို့ တော်လှန်ရေးသမားတွေ လုံလုံလောက်လောက်ပေါ့။ မြန်မာပြည်မှာ တော်လှန်ရေးသမားတွေ လက်နက်အင်အားပဲဖြစ်ဖြစ် အကုန်လုံးက အစအရာရာ လုံလောက်အောင်တော့ မထောက်ပံ့နိုင်ပါဘူး။ ဆိုတော့ အများစုက ဘယ်ကနေလာလဲဆိုတော့ ပြည်သူထဲကနေ ပြည်သူတွေကပဲ ထောက်ပံ့နေကြတာဖြစ်တယ်နော်။ အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ သူတို့က ဒီပြည်သူထဲက သူတို့ရဲ့အုပ်စုပေါ့လို့ ဆိုရမလား ကျွန်တော်တို့ ချင်းပြည်နယ်မှာ သူတို့ရဲ့အုပ်စု ဒီ အဓိကအားဖြင့်တော့ ဟားခါးဦးဆောင်တဲ့အဖွဲ့ပေါ့နော်။ ကျွန်တော် ချင်းလို့ပြောတိုင်းတော့ ချင်းပြည်နယ်ထဲမှာ ချင်းပြည်နယ်လို့သာရှိပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ချင်းလူမျိုးရဲ့ သီးသန့်ရယ်လို့တော့ မရှိဘူးနော်။ ဒါတော့ အကုန်လုံးသိတယ်။ အဲ့ဒါလည်း မသိသေးတဲ့ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနိုင်ငံတိုင်းရင်းသားတွေကိုလည်း ကျွန်တော်တို့ ဒီကနေ နည်းနည်းလေး ကွက်ပြီးတော့ ပြောချင်တယ်နော်။ ဒါလည်း ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဒီ ချင်းပြည်နယ်မှာရှိတဲ့ ဒီ ဟားခါးအဖွဲ့တွေက သူတို့ရဲ့လူတွေကိုပေါ့နော်၊ သူတို့ရဲ့ ဟားခါးအသိုင်းအဝိုင်းထဲမှာပေါ့၊ ဘုရားကျောင်းကအလှူတွေပေါ့နော်၊ ဘုရားကျောင်းကအလှူတွေ၊ ပြီးတော့ သူတို့ကို ထောက်ပံ့မဲ့ သူတို့ရဲ့ အသက်သွေးကြောပေါ့နော်၊ အသက်သွေးကြောဆိုရမလား၊ သူတို့ရဲ့ sponsor တွေ၊ sponsor တွေကနေပြီးတော့ သူတို့ရဲ့ ငွေရေးကြေးထောက်ပံ့မှုတွေ အစစအရာရာ ရရှိဖို့ရန်အတွက် သူတို့က ကောက်ကျစ်တဲ့နည်းနဲ့ သူတို့က အမျိုးမျိုးလိမ်ပြောတတ်တဲ့ အကျင့်ရှိတယ် သူတို့မှာ။ မယုံရင်လည်း အကုန်လုံး search ကြည့်လို့ရတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဗမာလိုရေးတာတော့ တော်တော်လေးနည်းလိမ့်မယ်။ ဘာလို့ဆိုတော့ ဒါက ကိုယ့်တိုင်းရင်းသားထဲမှာပဲဖြစ်တဲ့အရာမို့လို့ လူအပြင်ကို သိပ်မပေါက်ကြားတဲ့သတင်းတွေဖြစ်တယ်နော်။ ဒါပေမဲ့ အခုခေတ်ကတော့ ဘာလဲ၊ ကြေးနန်းခေတ်မဟုတ်တော့လေနော်။ ဒီခေတ်က တကယ့်မီဒီယာခေတ်ဆိုတော့ အရမ်းမြန်နေပြီလေ။ အခုဖြစ်လိုက်တဲ့ဟာကို တစ်ကမ္ဘာလုံးသိတဲ့ခေတ်ဖြစ်သွားပြီ။ အရင်တုန်းကတော့ ကြေးနန်းရိုက်တာ တုံးတုံးတုံးတုံးနဲ့ ဘာရမှန်း တလုံး ဘယ်လိုခေါ်မလဲ၊ တိတိကျကျမရှိဘဲနဲ့ပေါ့နော်။ အဲ့ဒီခေတ်က ကုန်သွားပြီဆိုတော့ အဲ့ဒါကြောင့်မပေါက်ကြားတာ။ ဆိုတော့ အခုကတော့ ကျွန်တော်တို့ မီဒီယာမှာလည်း များများစားစား ပေါက်ကြားလိမ့်မယ်။ ဒီ ကျွန်တော်တို့ within Chin State မှာဖြစ်နေတာက ဒီ တကယ့် ဘယ်လိုခေါ်မလဲ၊ အာဏာရှင်စနစ်နဲ့ သွားချင်သေးတဲ့ အုပ်စုတွေက ကျွန်တော်တို့ ဒီဘက်က တကယ့်ဒီမိုကရေစီ ငြိမ်းချမ်းတဲ့ သေနတ်တောင်မှ တစ်ချက်သေးတောင် ပစ်စရာမလိုဘဲနဲ့ ဒီမိုကရေစီကို လိုလားတယ်ဆိုတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဇိုမီးအဖွဲ့တွေနော်၊ အဲ့လိုပြောရင် ဘယ်သူတွေလဲ ဇိုမီးတွေ၊ ဘယ်သူတွေလဲ ZRA တွေဆိုတာ နည်းနည်းပိုရှင်းလာအောင်၊ ကျွန်တော်တို့က မလိုအပ်ရင်ပေါ့လေနော်၊ ဒီမိုကရေစီတိုက်ပွဲအတွက် မလိုအပ်ရင် ကျွန်တော်တို့ ကျည်ဆန်တစ်လုံးတောင်မှ ဖောက်စရာမလိုဘူး။ ဒီမိုကရေစီတိုက်ပွဲဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ တူညီတဲ့အနေအထားတစ်ခုရှိရင်၊ ကျွန်တော်တို့ ဖန်တီးနိုင်တဲ့အနေအထားတစ်ခုဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ ဒီမိုကရေစီဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ရတယ်။ ဒါပေမဲ့ အခြေအနေမပေးသေးလို့သာ မဖြစ်တာနော်။ လက်နက်နဲ့တိုက်ယူမှရမယ့် ဒီမိုကရေစီမျိုးရယ်လို့လည်း ပုံသေထားလို့မရဘူး။ ဒီမိုကရေစီဆိုတာ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ လူတိုင်းရဲ့စိတ်ထဲမှာရှိတဲ့ အုပ်ချုပ်မှုနည်းစနစ်မျိုးတစ်ခုဖြစ်နေတယ်။ ကျွန်တော်ရဲ့အမြင်ပါနော်။ ဒါက ဘယ်လိုခေါ်မလဲ၊ ကျွန်တော်တို့ ဒုံးကျည်တွေအများကြီးရှိမှ၊ နျူကလီးယားဗုံးကြီးရှိမှ ကျွန်တော်တို့ ဒီမိုကရေစီရမယ်ဆိုတာမဟုတ်ဘူး။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီဒီမိုကရေစီလမ်းစဉ်ကို မလိုချင်ဘူးထင်ပါတယ်၊ ဒီတချို့အဖွဲ့အစည်းတွေက။ ဒီတော်လှန်ရေးကို အကြောင်းပြုပြီးတော့မှ သူတို့ထပ်ပြီးတော့မှ သူတို့ပဲအာဏာရဖို့၊ သူတို့ကြီးပဲ တဲ့မှာ ဒီမိုကရေစီစနစ်မဟုတ်ဘဲနဲ့ သူတို့ကြီးပဲအုပ်စိုးမယ်၊ သူတို့ကြီးပဲအနိုင်ကျင့်လုပ်မယ်၊ သူတို့ရဲ့မျိုး ဘယ်လိုခေါ်မလဲ၊ သူတို့ရဲ့လူမျိုးစုတစ်စုလေးပေါ့၊ တစ်စုလေးကောင်းစားဖို့ရန်အတွက်လောက်နော်၊ သူတို့အသိုင်းအဝိုင်းတစ်ခုကောင်းစားဖို့အတွက်လောက်ပဲ ရည်မှန်းပြီးတော့မှ ဒီကျွန်တော်တို့ ဒီ တဒင်နယ်ဘက်၊ တွန်းဇံနယ်ဘက်မှာရှိတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဇိုမီးအမျိုးသားတွေနော်၊ နေထိုင်တဲ့နေရာကို ဒုက္ခလာလာပြီးတော့မှ လာလာ အမှိုက်ပုံးလာလာပစ်ချတာ။ သူတို့ရဲ့ မကောင်းဆိုးဝါးစိတ်ဓာတ်တွေ၊ သူတို့ရဲ့ အမှိုက်ပုံးစိတ်ဓာတ်တွေပေါ့၊ ညစ်ညမ်းတဲ့စိတ်ထားတွေကို အဲ့ဒီဘက်ကို လာလာပြီးတော့ လာသွန်ချနေတယ်လို့ ကျွန်တော်က ယူဆတယ်။ ဆိုတော့ ဒီလိုမျိုးလုပ်ရပ်မျိုးက လုံးဝလုံးဝမလုပ်သင့်တဲ့၊ ကျွန်တော်တို့တိုင်းရင်းသားထဲမှာ လုံးဝမလုပ်သင့်တဲ့ လှုပ်ရှားမှုပေါ့နော်။ လုံးဝလုံးဝမလုပ်သင့်တဲ့ လှုပ်ရှားမှုလည်းဖြစ်တယ်လို့ ကျွန်တော်က ယူဆချင်တယ်၊ သုံးသပ်ချင်တယ်။ မေးချင်စရာရှိသေးလားဆရာ။ အဲ့လောက်နဲ့ဖြေလိုက်ရင် လုံလောက်မလားမသိဘူးနော်။ ဗမာလိုလည်းမပြောတာ နည်းနည်းကြာတော့ နည်းနည်းလေး ဟိုဟာဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အကုန်လုံးနားလည်အောင်တော့ ကျွန်တော်ဖြေလို့ရပါတယ်နော်။ Yeah, thank you ပါ၊ thank you ပါ။ Okay, ကျွန်တော်အခု ဒီနေ့ ကျွန်တော် article တစ်ခုရေးပြီးတော့ article ရယ်လို့မဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်တော် ချင်းပြည်မှာရှိတဲ့ ချင်းတွေ ချင်းလူမျိုးများ ဇိုမီးအမျိုးသားများကြားမှာပေါ့နော် ဖြစ်ပျက်နေတဲ့စစ်ပွဲရဲ့နောက်ကွယ်မှာ ဘာတွေကြောင့် အဲ့လိုစစ်ပွဲဖြစ်ရလဲဆိုတာ ကျွန်တော်ရဲ့သုံးသပ်ချက် ကျွန်တော်ရေးထားတယ်။ ကျွန်တော်အဲ့ဒါကို President Office, NUG, NUG.org မှာလည်း ကျွန်တော် စာပို့ထားပါတယ်။ ကျွန်တော်အဲ့ဒါကို ဖတ်ပြချင်တယ်ပေါ့နော်။ တော်တော်များများ ကျွန်တော်တို့က စာဖတ်တာ နည်းနည်းအားနည်းနေသလားလို့ ကျွန်တော်ဒီကနေ အားလုံးသိနိုင်အောင် ကျွန်တော်ဖတ်ပြချင်ပါတယ်။ ကျွန်တော် group mail တချို့မှာလည်း ကျွန်တော်အဲ့ဒါကို post လုပ်ပြီးပါပြီ။ ဒီမှာ ကျွန်တော်ရေးထားတာ တဲ့အတိုင်း အတိအကျ ကျွန်တော်ဖတ်ပြပါမယ်။ ချင်းပြည်နယ်အတွင်းရှိ ဖြစ်ပေါ်နေသော စစ်ပွဲများအကြောင်း NUG နဲ့ အများပြည်သူ သိရှိနိုင်ရန် အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ NUG နဲ့ ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦးတို့သည် 2021 ခုနှစ် မေလ 29 ရက်နေ့တွင် အာဏာရှင်စနစ်ကို ဆန့်ကျင်တော်လှန်ပြီး ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီပြည်ထောင်စု နိုင်ငံတော်တည်ဆောက်ရေးအတွက် နှစ်ဖက်သဘောတူလက်မှတ်ရေးထိုးခဲ့ကြသည်။ ထိုသဘောတူချက် အပိုဒ် 1 တွင် ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး CNF သည် ကြားကာလချင်းအမျိုးသားအတိုင်ပင်ခံကောင်စီ ICNCC ကို ဖွဲ့စည်းပြီး ချင်း stakeholders များ၏ စုပေါင်းခေါင်းဆောင်မှုဖြင့် ချင်းပြည် ချင်းလူမျိုးကိုယ်စား နိုင်ငံရေးဆိုင်ရာလုပ်ငန်းများ ဆောင်ရွက်ခြင်းကို အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ NUG က လေးစားစွာ အသိအမှတ်ပြုထောက်ခံသည်ဟု ပါရှိထားပါသည်။ သို့သော် ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး CNF သည် အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ NUG ယုံကြည်မှုကို အလွဲသုံးစားကာ အာဏာရှင်ဆန်ဆန် သူ၏စိတ်ကြိုက် ချင်းပြည်နယ်နိုင်ငံရေးကို ကစားနိုင်ရန် ကြားကာလချင်းအမျိုးသားအတိုင်ပင်ခံကောင်စီ ICNCC မှ နုတ်ထွက်ခဲ့ပြီး ချင်းပြည်လူထုအများစု၏ ထောက်ခံမှုမယူဘဲ 2023 ခုနှစ် ဒီဇင်ဘာ 6 ရက်နေ့တွင် Chinland Council ကို ဖွဲ့စည်းခဲ့ပါသည်။ ထိုကဲ့သို့လုပ်ဆောင်ခြင်းသည် ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီစနစ်မှလွဲ၍ အာဏာရှင်စနစ်ကျင့်သုံးခြင်းသာဖြစ်သည်ဟုဆိုကာ Chin National Defense Force, Chinland Defense Force Kanpetlet, Chinland Defense Force Matupi, Chinland Defense Force Mindat, Maraland Defense Force နှင့် Zoland Defense Force အစရှိသော အဖွဲ့အစည်းများက ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး၏ စိတ်ကြိုက်ဖွဲ့စည်းထားသော Chinland Council အား ဆန့်ကျင်ရန် ချင်းညီနောင်အဖွဲ့ချုပ် Chin Brotherhood Alliance ကို 2023 ဒီဇင်ဘာ 30 ရက်နေ့တွင် ဖွဲ့စည်းခဲ့ကြသည်။ ဤကဲ့သို့ ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး CNF ၏ လုပ်ရပ်ကြောင့် ချင်းပြည်နယ်ပြည်သူများနှင့် လက်နက်ကိုင်တော်လှန်ရေးတပ်ဖွဲ့များအကြား ယုံကြည်မှုပျက်ပြယ်ပြီး ပြဿနာများ အစပြုလာခဲ့ခြင်းဖြစ်ပါသည်။ ထိုမျှသာမက ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦးသည် ငါနဲ့မတူ ငါ့ရန်သူ ဟူသော အာဏာရှင်များ၏ အဆိုအတိုင်း Chinland Council ကို မထောက်ခံသော ချင်းပြည်နယ်ရှိ တခြားတော်လှန်ရေးတပ်ဖွဲ့များကို ရန်စတိုက်ခိုက်လာခြင်းဖြစ်ပါသည်။ ထို့ကြောင့် ချင်းညီနောင်အဖွဲ့ချုပ် Chin Brotherhood Alliance က မိမိတို့နယ်မြေများကို ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး CNA ကျူးကျော်ဝင်ရောက်လာပါက ပြန်လည်တိုက်ခိုက်မည်ဖြစ်ကြောင်း 2024 ခုနှစ် မေလ 1 ရက်နေ့တွင် သဘောထားထုတ်ပြန်ချက်ပြုခဲ့သည်။ မည်သို့ပင်ဆိုစေကာမူ ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး CNA သည် သူ၏အတ္တလောဘစိတ်ကို မထိန်းသိမ်းနိုင်ဘဲ တောင်ပိုင်းရှိ Maraland Defense Force မှစကာ မြောက်ပိုင်း Tedim ခရိုင်အတွင်း အခြေချပြီး စစ်မှန်သော ဖက်ဒရယ်ဒီမိုကရေစီစနစ် ရယူရန် ကြိုးစားနေသော ဇိုမီးတော်လှန်ရေးတပ်မတော် အရှေ့ပိုင်းတပ်ဖွဲ့ ZRA-EC ကိုပါ ကျူးကျော်တိုက်ခိုက်လာခြင်းဖြစ်ပါသည်။ သို့ဖြစ်ပါ၍ ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး CNA သည် ယင်းတို့၏ ဒေသတွင်းရှိ အာဏာရှင် စစ်ကောင်စီ SAC မတိုက်ဘဲ ချင်းပြည်နယ်အတွင်းရှိ အခြား တော်လှန်ရေးတပ်ဖွဲ့များနှင့် ဒေသခံပြည်သူလူထုများအပေါ် အနိုင်ကျင့်ဗိုလ်ကျ တိုက်ခိုက်ခြင်းများသည် ဒီမိုကရေစီ စံချိန်စံညွှန်းနှင့် ကိုက်ညီမှုမရှိရုံသာမက စစ်ကောင်စီ SAC နှင့် မထူးခြားနား အာဏာရှင်စနစ်ကို ဖော်ဆောင်နေခြင်းသာဖြစ်ပါသည်။ ထို့ကြောင့် ချင်းအမျိုးသားတပ်ဦး CNA ၏ လုပ်ရပ်သည် အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရနှင့် 2021 ခုနှစ်မေလ 29 ရက်စွဲပါ သဘောတူညီချက်များကို မလေးမစား ချိုးဖောက်နေခြင်းသာဖြစ်ပါကြောင်း အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ NUG နှင့် ချင်းပြည်နယ်မှအစ မြန်မာနိုင်ငံရှိ တိုင်းရင်းသားအားလုံးက ချင်းပြည်နယ်ဒေသရှိ လူမျိုးစုများကြား တိုက်ပွဲဖြစ်ရခြင်း ဖြစ်ရပ်မှန်များကို သိရှိနိုင်ရန်နှင့် အာဏာရှင်မှန်သမျှကို ချေမှုန်းကြပါရန် တင်ပြအပ်ပါသည်။ ကျွန်တော် အဲ့လို ရေးထားပြီးတော့ အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ office ကိုလည်း ကျွန်တော် ပို့ထားတယ်။ ကျွန်တော် social media မှာလည်း ပို့ထားတယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့က အာဏာရှင်စနစ်ကို တိုက်ခိုက်နေတဲ့အချိန်မှာနော် အာဏာရှင်စနစ်ကို ကျွန်တော်တို့က အရမ်း ငြီးငွေ့နေတဲ့အချိန်မှာ ထပ်ဆင့်ပြီးတော့ double ပေါ့နော် နှစ်ဆတိုး ဒီအာဏာရှင်စနစ် ဒီအရမ်းဆိုးရွားတဲ့ အာဏာရှင်စနစ်မျိုးသာ ကျွန်တော်တို့ အထပ်ထပ် ကြုံတွေ့ခံစားလာရတဲ့အခါ ကျွန်တော်တို့က မနေနိုင်တော့ဘူးနော်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် အဲ့ဒါကြောင့် ဒီ article ကို ရေးလိုက်ခြင်းဖြစ်တယ်။ အားလုံး ကျွန်တော်တို့ တိုင်းရင်းသားအားလုံး မြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့ ပြည်သူပြည်သားများ စစ်မှန်သော ဒီမိုကရေစီစနစ်ကို လိုလားတောင့်တကြသော ပြည်သူလူထုနဲ့ အထူးသဖြင့် ဇိုမီးအမျိုးသား ပြည်သူလူထုက ကျွန်တော်တို့ ဒီကိစ္စကို အထူးအလေးအနက် စဉ်းစားပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ လွတ်လပ်ပြီးတော့ တစ်ဦးနဲ့တစ်ဦး respect ဟုတ်လား တစ်ဦးနဲ့တစ်ဦး လေးစားတဲ့ community လေးစားတဲ့ နိုင်ငံ ပြည်နယ်ပေါ့နော်။ အဲ့လိုမျိုး ကျွန်တော်တို့ ဆက်လက်ပြီးတော့ ချီတက်ကြပါစို့လို့ ကျွန်တော် ဒီနေ့ ပြောလိုပါတယ်။ ကျွန်တော် ဒီ ကိုးကားချက်တွေ ကျွန်တော့်မှာ အခိုင်လုံရှိတယ်။ သူတို့ စာချုပ် သဘောတူညီထားတဲ့ဟာလည်း ရှိတယ်။ ပြီးတော့ ဒီ Chin Brotherhood Alliance ရဲ့ ထုတ်ပြန်ချက်စာတွေလည်း ရှိတယ်။ ကျွန်တော့်မှာ အားလုံး အကိုးကားတွေ ရှိပါတယ်လို့နော်။ အဲ့ဒါကို ကျွန်တော်တို့ ချင်း တော်လှန်ရေးအဖွဲ့ထဲမှာလည်း ဒီ ကိုးကားစာရွက်တွေ ခေါင်းဆောင်ပိုင်းတွေကတော့ သိရင်သိမှာပေါ့။ ဒါပေမဲ့ အောက်ခြေက လက်နက်ကိုင်တဲ့ စစ်သားတွေက သိချင်မှ သိမှာပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် ဒီကနေ ပြောချင်တယ်။ CNF ကတော့ သူတို့က ချင်းပြည်နယ်မှာ သူတို့ပဲ ကြီးစိုးမယ်။ အာဏာရှင်ဆန်ဆန် သူတို့က အုပ်စိုးမယ်။ အဲ့လောက်ပဲ သူတို့ စဉ်းစားထားတယ်လို့ ကျွန်တော် ယူဆရတယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီအတိုင်းလည်း သူတို့ ချီတက်နေတယ်နော်။ ဗမာ ဒီ ကျွန်တော်တို့ စကစ ကို သူတို့က သူတို့ အနီးနားမှာ ရှိပါတယ်။ သူတို့ အဲ့ဒါကို အရင် မတိုက်ဘဲနဲ့ ကျွန်တော်တို့ သူတို့နဲ့ အရမ်းဝေးနေတဲ့နော် ဒီ ကျွန်တော်တို့ တခြား ပြည်နယ်ဒေသကို သူတို့က target ရှိပြီးတော့ တမင်တကာ ရည်ရွယ်ချက် ရှိရှိနဲ့ လာတိုက်တဲ့အတွက် အဲ့ဒါကို အားလုံးက အောက်ခြေငယ်သားတွေနော် သေနတ်ကိုင်တဲ့ အောက်ခြေငယ်သားတွေအစ ပြည်သူလူထုအားလုံးက အဲ့ဒါကို နားလည်ဖို့ ကျွန်တော်တို့က အာဏာရှင်စနစ်ကို အရမ်း မုန်းနေပါပြီလို့ အဲ့ဒါကို နားလည်ကြပါ။ အဲ့ဒီကနေ အာဏာရှင်စနစ်ကနေ ရုန်းထွက်နိုင်ဖို့ကို အဲ့ဒါကို ကြိုးစားကြပါနော်။ အာဏာရှင်စနစ်က အနီးနားမှာ အထပ်ထပ် လာနေပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဘေးမှာ ဝိုင်းနေပါတယ်။ အဲ့ဒါကို နားလည်ပြီးတော့ ခုခံတိုက်ခိုက်ကြပါလို့ ကျွန်တော် ဒီကနေ့ည အဲ့လောက်ပဲ ကျွန်တော် ပြောချင်ပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ကိုမောင်စင်နော်။ ZPCC Fundraising Committee ကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့။ Good night ပါ။ Ka lai sai, ka lai sai. Zang nop ei, thupi ei. Hi na, Zomi khangthakte na, a diakin ah Kawlgam sunga om khangthakte na i tel dih leh, a diakdiakin ah Tayenta Kawlgam mi mun tuamtuam a omte theih dih na, Kawlpau tawh hong kitangko ahih manin ah tuni pen a khatveina hi na, kicin lohna a om a leh zong a kuamah tekin ah kitheisiam ni maw. Hi in tua bangmah in ah, hehpihna tawh minam dang ten zong, mualtung mi tuamtuam ten zong hong theihpih, hong zakpih theih nading in ah ei mimal khat ciat i tavuan hi cih zong hih lai mun panin ah hong tangko ung ei, na na share sak vo maw. Hi nuam hang ei, tuni hunpi Pu Mang Sen ahi zongin ah, Pu Khat Thang ahi zongin ah, a diakin ah Kawl hun ah hun nong piak man un ah nakpi takin ah ZPCC Fundraising Committee min tawh zahtakna lianpi hong ko ung ei. Na gim na tawlna uh leh na kipiakkhiatnate uh Topa in ah mailam ah Zomite adingin ah thupha hong hisak hen la, Zogam leh Zomi bitna daihna hong suaksak ta hen ci-in ah lungdamna hong ko ung ei. In tu-in ah i hunte a banin ah paito ni in ah, online fund zonna ni 23 ciang, tuni ciang a kikalsuan to, tawlnga vet lo-in ah a kihanciam to hi in ah, mipite thaphiakna mah tawh tuni ciang dong nuamtakin ah a kikalsuan to, gualzawhna kingah toto ahih manin ah mipite tungah zong nakpi takin ah lungdam hi hang. Tua ahih manin ah mailam ah zong hanciam lai dih hang. I Zogam sungah gal le sa le lunglen khuangaihna, launa linna tawh kidim lai ahih manin ah tuni in ah i online fund zonnate zong kikhawl nai peuhmah lo dih, kihanciam to zelzel dih hi. Mailam ah Kawlpau, Mangpau, Lusei pau dongin ah hong kihanciam to lai dih ahih manin ah a kuamah tekin ah tha i kipiak dih pen mangngilh lo dih hi hang cih hih lai mun panin ah hong hanthawn beh ung. Tua bek tham lo-in ah online fund zonna, Zogam adingin ah fund zonna, Zogam Cialpi, i Zogam Crusade ahi bangmah in ah tuni in ah i fund zonnate zong hanciam ni. Sum le pai khiatna dih mun le mualte a kipanin ah piakkhiatna dih i Zellte hi ta leh i GoFundMe te ah zong maw, in tua khat zong mangngilh lo-in ah i kipiak, i hanciam tangtang dih. In ah nupi lamte zong hanciam ta uh, tu-in ah women power cih khawng zong hong kipan ta ahih manin ah hong nasia mahmah dih hi. In nupi lam, numei lamten zong Facebook page uh na velsak un la, tua lai mun ah ma na pang un la, tha na pia ngiat un cih zong hih lai mun panin ah kihanthawn hi hang. In khai le, tu-in ah la khat om lai na maw? In la khat om a leh la khat ngai lai ni in ah. Tua khit ciangin ah tuni i hun i vai khempeuh a hun nanung lamah a zialto hi ni in ah, tuni Zogam le Zomite adingin ah i zinmangpi ahi Pu Mang Sen mah in ah thungetna hong neihsak dih hi. In tua ahih manin ah tu-in ah la khat ngaikhawm ni in ah tua tawh tha la khawm ni maw? Thungen ni maw le, ei mi hel thei Zo mipihte, tawng khat hong thum nuam pak ing. Tua pen Kawlpau in a ngen ing in a, thungetna pen Kawlkam bup ahih ciangin a maw, hong delhtel siau in cih tua thumna ngen nuam ing ei. Thungen ni. ကျွန်တော်တို့ ဆုတောင်းရအောင်။ မြန်မာပြည်အတွက် အမြန်ဆုံး ကျွန်တော်တို့ လိုချင်တဲ့ လိုလားတဲ့ တောင့်တတဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီမိုကရေစီနိုင်ငံ အမြန်ဆုံး ဖြစ်မြောက်ဖို့ရန်အတွက်နော် ကျွန်တော်တို့ ဆုတောင်းရအောင်။ ကောင်းကင်ဘုံ၌ ရှိတော်မူသော ကျွန်တော်တို့၏ ဖဘုရား၊ ကိုယ်တော်၏ ကျေးဇူးတော်ကို ကျွန်တော်တို့ ချီးမွမ်းပါ၏။ ဒီကနေ့ ဒီချိန်ထိတိုင်အောင် ကျွန်တော်တို့ မြန်မာပြည်တစ်ဝန်းလုံးမှာ ကျွန်တော်တို့ စစ်အာဏာရှင်စနစ်ကနေ ကျွန်တော်တို့ လွတ်မြောက်ဖို့ရန် ကျွန်တော်တို့ တော်လှန်ရေး စတင်ပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ တတ်နိုင်တဲ့နေရာကနေ ရှိတဲ့နေရာကနေ အစွမ်းစ အကုန်လုံး ထုတ်ပြီးတော့မှ ကျွန်တော်တို့ ကြိုးစားကြပါ၏။ ဖဘုရား၊ ကိုယ်တော်ရှင် နားညောင်းတော်မူပါ။ မြန်မာနိုင်ငံကြီး အမြန်ဆုံး ပြောင်းလဲပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ လိုအပ်တဲ့ ကျွန်တော်တို့ လိုလားနေတဲ့ စစ်မှန်တဲ့ ဒီမိုကရေစီ အုပ်ချုပ်ရေးစနစ်ကို ပေးသနားတော်မူပါ။ မြန်မာပြည်မှာရှိတဲ့ ဒီကနေ့ ဒီချိန်မှာရှိတဲ့ ဒုက္ခသည်များအားလုံး ဆင်းရဲနွမ်းပါးပြီးတော့မှ စားသောက်ဖို့ရာမရှိ ဆင်းရဲသောသူအားလုံးကိုလည်း ဒီကနေ ကောင်းကြီးပေး၍သူတို့ပေါ်မှာ လုံလောက်ကြွယ်ဝတဲ့ စားသောက် စားနပ်ရိက္ခာတွေ အလုံအလောက်ရှိဖို့ရန်အတွက် ကိုယ်တော် မစတော်မူပါ။ ကျွန်တော်တို့ ဒီမြန်မာနိုင်ငံ တော်လှန်ရေးကြီး ကျွန်တော်တို့ ဒီမိုကရေစီတော်လှန်ရေးကြီး အမြန်ဆုံး ကျွန်တော်တို့ ပြီးမြောက်ပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ တိုင်းသားအားလုံး မြန်မာပြည်မှာ နေထိုင်တဲ့ တိုင်းရင်းသား လူမျိုးပေါင်းစုံအားလုံး ငြိမ်းငြိမ်းချမ်းချမ်းနဲ့ ရှိနိုင်ဖို့ရန်အတွက် ကိုယ်တော် မစပေးပါမည်အကြောင်း ကျွန်တော်တို့ ဒီကနေပြီးတော့မှ သခင်ယေရှုနာမကို မြှုပ်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ဆုတောင်းဆက်ကပ်နာကြပါ ဖဘုရားသခင်။ အာမင်။ Amen, amen. Lungdam ei, tuni a hong en kha leitung kiuliam Zomite Topan thupha hong pia hen la, tuni in ah i live luanna zong follow le share tawh tha na piaksak un. A diakin ah Kawlpau tawh i gen ahih manin ah mi tampi tak zak dih deihna tawh i gen ahih manin ah na na share sak un maw. In cidam in ah zing ciangin ah kimu kik ni cih i gen hang ei. Nitak pha, sun pha, Topa thupha, zing pha.